Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn yơh ră anai kơ ƀuh lŏm ta yơh kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta rŭng răng hăng tơlơi rơngot hning. Yua kơ tơbiă mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Yua anŭn lŏm mơnuih tơña rai kơ mơi ruă ruê kơ tơlơi hiư̆m pă ta ngă Yuan ñu huĭ. Hiư̆m ƀơi Yuan ñu thâo huĭ ôh kơ bruă ƀu tơgŭm. Anŭn yơh tơlơi anai abih bang met wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang Đêga. Tơlơi hơdip mơnuih dang mơnuih ñu ƀu thâo huĭ ôh. Kơnơ̆ng ñu huĭ lĕ dram gơnam thâo pơpư̆ ñu huĭ yơh. Anŭn lu ayŏng adơi ƀôn sang ta, đa pơkơdơ̆ng bruă anai, đa ngă bruă adih, bruă adih, kiăng dưi, kiăng puh đuaĭ Yuan. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ jing ƀu năng tơlơi, kuah kơtal ƀu djơ̆ niam ñu ôh. Kuah kơtal ƀu djơ̆ niam ñu pă, ñu ƀu hmâo huĭ, ƀu hmâo kơtal ôh či. Anŭn yơh kiăng ta nao, ta nao čar rơngiao, ta hmâo prăk tơlơi buih ƀơ̆ng, pơit sang anŏ, ƀai jai ñu kơtưn, ñu tŭ juă ta. Laih ta nao pơ rơngiao, ta hơtŭt mă bruă, ta ƀu pơdah đĭ ôh kơ tơlơi soh sat tơ ñu. Ƀai jai, ñu djai tui, rôt tui, đŏk ană ƀôn sang Đêga ta. Tơlơi anai ih ƀuh laih, kơnơ̆ng ƀơi ñu huĭ hơnai, ñu huĭ kơ biă mă yơh abih bang hăng tơlơi gum gôp. Ñu huĭ kơ akŏ ta ană mơnuih ƀôn sang Đêga ta hmâo akŏ, anŭn yơh ñu huĭ. Anŭn yơh ră anai ñu ta ĕp mơneč kra hơdră met wa ah ƀôn sang. Ñu ƀu brơi ta gum gôp ôh. Ih lăng ih ană plơi pla ta dih. Tơlơi ƀu đaŏ, tơlơi pơƀut, tơlơi kơmpŭ ih dih, ih ƀu nao pơpŭ kơ ñu, hiư̆m pă. Ñu lĕ ih mơnuih phá hoại chia rẽ đoàn kết, ñu lĕ phá hoại chính sách, phá rối an ninh. Ih ƀuh mơ̆? Anai ñu lu lŏn čar tơpơngư ta hơnai năm ta lĕ 99% ƀơi mŭt đaŏ kơ ñu. Kơnơ̆ng ƀiă mơnuih đôč ƀu hmâo mŭt đaŏ kơ ñu. Samơ̆ ră anai ƀơi ñu wê, ñu wê ƀing mơnuih ƀu hmâo mŭt đaŏ ñu anŭn. Laih dơ̆ng đuaĭ pơ Thái kar kaĭ mơ̆n, ƀiă đôč đuaĭ pơ Thái anai. Ƀu hmâo tơm rơbăn ôh, tơm rơbâo ôh. Rai pơ Thái anai. Samơ̆ hiư̆m pă ñu tui pơ Thái anai. Ñu huĭ mă yơh, pơdah kơ tơlơi soh sat ñu. Mơsĕ anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah Đêga. Brơi ih thâo pơñen, laih dơ̆ng hăng tơlơi ih ƀuh klă. Tŭm klŭm brơi ta ngă bruă, brơi ñu thâo krăn kuah, brơi djơ̆ anŭn kơtal ñu. Mrô sa kơ mơi kiăng mơtă ruă ruê. Ta khŏm pơdah bruă ngă, ta anăm pơdŏp ôh. Anŭn ta pơdŏp anŭn ñu hŏk mơai tăm ñu lĕ khôn ngoan ñu lĕ kơ ta. Tơlơi krŭ thâo. Abih bang. Samơ̆ hiư̆m pă, tơlơi mơ̆ng anŭn nơm bah ñu lĕ ih. Khôn ngoan thông minh ñu lĕ ih. Samơ̆ tơlơi anŭn thằng ngu anŭn ñu lĕ kơ ta. Tơdah ih pơdah tăm hiư̆m pă ñu huĭ pơmă yơh. Ñu lĕ ta hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ ta mơnuih cực đoan ñu lĕ sa. Dua dơ̆ng ñu lĕ ta mơnuih pơrat khủng bố ñu lĕ. Ih ƀuh, ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă ta. Ñu tŏh ih ƀơi anŭn dah. Samơ̆ biă mă ñu nao kơnang kơ Mi ta kơ lĕ. Ñu nao tŏh kơ Mi hiư̆m pă Mi lĕ kơ ñu. Djơ̆ mơ̆, Mi lĕ ƀu djơ̆ ôh. Ƀing tơpul anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai, mă mơ̆ng thŭn 65 tơlơi. Dua tơpul djuai ania anai. Djuai ania Đêga hăng djuai ania Kinh. Ih ƀuh yơh. Yua mơsĕ anŭn yơh kơ tơlơi anai ană ƀôn sang Đêga brơi ta thâo pơñen. Kơ̆t bruă ta mă. Anai ta thâo. Yang hrơi mông ñu ƀu thâo tơkơn kơ ta ôh. Mơ̆ng tlam ñu dŏng trŭn kơ tlam yơh. Yua anŭn kơ̆t ta kiăng ngă, ră anai brơi ta thâo pơdah, ră anai brơi ta thâo mơthưr, laih dơ̆ng pơƀuh rup anăn pă ta nao. Anŭn grăp hrơi mông kơ mơi tơm đung hăng tơlơi yet lĕ anai, ană ƀôn sang ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai, ƀu hrăm tơlơi arăng ôh. Či ƀơi ană ƀôn sang ta ƀu hrăm. Anŏ hiam, anŏ klă, ană ƀôn sang ta čang hmang ñu pơdăp hĭ kơ. Hơget ñu pơdah, ñu pơdah anŏ ñu, ñu pla pơdê. Ñu pơdah lĕ kơ tơlơi, ñu ƀơ̆ng, ñu pơdah lĕ tơlơi ƀơ̆ng hiam klă. Anŭn ñu pơdah. Pơ tơlơi nao črông sai bruă, ñu lĕ huĭ arăng thâo, huĭ arăng ƀuh. Pơ ta đuaĭ yua hơget lĕ, ta đuaĭ kiăng, yua ta đuaĭ kiăng arăng pơdah bruă, ta pơdah bruă yơh. Anŭn ta đuaĭ čar arăng. Anŭn yơh met wa. Ta đuaĭ lĕ ta kiăng pơdah bruă, kiăng pô phat kơđi, phat kơđi pơ kơ ană ƀôn sang Đêga, djuai Đêga hăng dân Jrai, dân tộc Kinh anai. Ƀing tơpul Yuan, anŭn ta đuaĭ. Samơ̆ kơ ƀuh ană ƀôn sang Đêga ta hơnai Yuan pia ngược chiều abih yơh. Nao mơ̆ng anih mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, đàn áp tôn giáo, đàn áp nhân quyền, đánh đập tù đày yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, truh pơ rơngiao adih, dŏp hĭ abih yơh lơ anŭn. Hơget ñu pơdah đĭ, ñu đăng đĭ, ñu đăng đĭ ƀơ̆ng mơnơ̆ng anai. Sôm yao ai jak anai, ayun suang, ñu đăng đĭ anŭn. Anŭn bruă ñu anŭn, ih ƀuh. Pơ kơ tơlơi ñu nao plĕ hră pơ UN, plĕ hră Liên Hợp Quốc anai, dih črông sai ƀut bruă anai, ƀut anai, xây dựng pơdŏng ană ƀôn sang Đêga ta pơdăp yơh. Anŭn tơdah kơ mơi kơ lĕ, yua hơget kơ ƀu pơdah kơ bruă anŭn, ñu lĕ huĭ arăng thâo. Yua dah mơi dŏ pơ anai Mi anŭn thâo, ih thâo mơ̆ anai ñu lĕ, Yuan lu pơ mă, arăng pơdjai ta. Hiư̆m pă dŏ ƀôdah huĭ kơ pơdjai pơ Việt Nam, Việt Nam đuaĭ nao čar Mi yua hơget lĕ, yua arăng kiăng pơdjai anŭn. Nao pơ Mi dah huĭ pơdjai, yua hơget arăng pia lŏn čar Mi tự do lĕ. Anŭn yơh mĕt wa. Tơlơi anŭn tơlơi anai lĕ mơi kiăng pơdah mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta. Thậm chí nao ur anŭn, Y Duen Buôn Dap anŭn nao ur hiư̆m pă. Đa lĕ ƀu khĭn nao ur ôh, huĭ đa ƀuh rup ñu, huĭ đại sứ Việt Nam ƀu brơi kĭ hră kiăng păt klĕ pơ sang, klĕ ngui pơ Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Pơ tơdah ñu ur hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta nao ur, nao ur brơi kơ arăng ñu. Nao ur brơi Hun Sen. Nao ur Hun Sen anŭn ñu nao ur brơi. Leh čih anai čơkông pông Hun Sen anŭn. Ñu nao anŭn. Pơ nao tŭm klŭm kơ ană ƀôn sang Dega ta pô anŭn kual hơjăn ñu ƀu nao ôh. Ñu čơkông pông Hun Sen anŭn, lĕ Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi, Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi, ih ƀuh yơh. Ñu găl mơ̆. Tơlơi anai yơh. Sơđai anet kơ thâo mĕt wa, tơlơi djơ̆ tơlơi tlĕ. Mơ̆ng pă kiăng tơlơi phiăn Liên Hiệp Quốc lĕ mơ̆ng pă arăng tŭ juă ih lŏn ala ih mă pơdai ih, ih khŏm ur lŏn čar anŭn yơh, arăng thâo phat kơđi brơi. Anai hiư̆m pă lĕ, ñu pai sang ngŏ nao kơdŏ sang yŭ anŭn hă. Ñu găl mơ̆. Pơ ta lĕ ur krao lŏn čar ta. Pơ anai lĕ nao brơi yuh lĕ. Brơi Campuchia gơ̆. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn yơh mơi dŏ rơngot mơ̆. Leh rơngot mơ̆, rơkâo tlao mơ̆. Yua hơget lĕ. Ană ƀôn sang hơget ñu ƀơ̆ng mơi ƀu thâo năng tah, ană ƀôn sang Dega ta. Hơget ñu ƀơ̆ng anŭn, tơlơi ñu pơmĭn tơ anŭn. Kơnơ̆ng pơđa ƀuh anŭn thâo mă bruă brơi kơ arăng đôč yơh, bruă pô gŭt ôh. Yua kơ ta gŭt mă bruă kơ ta pô. Tơlơi jơnum, tơlơi kơmpŭ Ơi Adai kar kaĭ mơ̆. Kiăng nao mŭt brơi sang jơnum arăng đôč. Pơ sang jơnum ta yua kơ ta ƀu kiăng mŭt lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn pă ta nao pă truh ană ƀôn sang Dega ta anai sang jơnum pơhiăp Ơi Adai anai ka hmâo tổng liên hội lĕ mơ̆. Dah tổng liên hội ka tổng liên hội Yuan ka krê. Pơ ta hai hmâo tơlơi đaŏ hlâo, anŭn yơh. Ană Jrai Pet anŭn năm tỉnh Tây Nguyên ană ƀôn sang Dega ta hmâo tơlơi đaŏ lu. Yuan phrâo anai đôč nao mŭt mă ƀơi yơh. Mơ̆ ñu mŭt nao ngă mục sư Yuan. Hmâo tổng liên hội ñu prăk ƀơ̆ng lĕ pơ ñu ƀơ̆ng. Ñu ƀuh yơh. Anŭn anai ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ƀing ih nao hăng sa tơlơi đaŏ lĕ nhân quyền, đaŏ nhân quyền anŭn. Ƀu gêh găl ôh mĕt wa ah. Arăng ƀu Yuan ñu ƀu huĭ ôh. Ră anai ta nao hăng kual hơjăn. Brơi ta plih wĕ tơlơi pơmĭn ta. Tơpul dŭm gưl, dŭm rơnŭk laih, ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta djai laih. Kơ ta djai. Djai yua kơ tơlơi ta nao hăng tơlơi nanao, nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo, Yuan, ih nao nhân quyền, Yuan kơsung nhân quyền mơ̆. Ih nao tôn giáo, Yuan ñu kơsung tôn giáo, mơ̆ tơlơi anai nao. Anŭn yơh abih bang bruă anai mơi kiăng pơtă đĭ ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta dŏ anih jĕ ataih. Brơi thâo pơñen. Tơpul ta nao wah akan anŭn wah. Tơnao ƀơi ñu ƀu djơ̆ ôh, tơnao ta lui kơ wah tơnao anŭn ta nao wah tơnao pơkŏn lĕ. Yua ta djă kơ wah anŭn kiăng hmâo akan, ƀu djơ̆ ta djă kơ wah anŭn djă ngui ôh. Bruă kơđi čar hmâo phara lĕ mơ̆ mĕt wa. Anŭn tơlơi abih bang bruă kâo ƀuh ană ƀôn sang ta, wơ̆t kơ kâo pô lu hơnai ta dŏ lĕ lu kơ Yuan plư, ƀu brơi ta đaŏ Ơi Adai ôh. Ƀu dưi ngă tui Ơi Adai. Yua kơ či ƀai ta ƀu dưi ngă tui Ơi Adai. Hiư̆m pă ñu pơhiăp ñu lĕ, bruă ta Ơi Adai thâo yơh, Prăng ƀuh Mi thâo. Gơ̆n Mi gơ̆n arăng, arăng mơhưt krap kơ ta ôh, tơdah ih ƀu nao. Yua dah đưm đă ră hlâo ih ƀuh mơ̆. Djai lu laih ta. Mĭn djơ̆ ƀơi arăng thâo ta, arăng thâo ta arăng tŭ juă, arăng thâo ta mă arăng mă lŏn ala. Yua kơ ta ƀu nao ta tơgơ̆n kơ arăng krap kơ ta. Tơdah ta ƀu nao hlâo arăng krap kơ ta. Yua tơ anŭn yơh kơ mơi yơh tlĕ anai, abih bang mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ta sa ai sa pran jua khŏm pơdah bruă ngă bĕ. Nao kual hơjăn. Anăm dŏ lŭk anai tah, sa ot anŭn, lŭk anai lŭk rai, ñu thâo sa tah. Ñu ƀu thâo pơiă tah, ñu ot yơh. Kơnơ̆ng hlơi pô tơgơ̆n bruă hơđăp anai yơh, tơgơ̆n, tơgơ̆n, tơgơ̆n Mi Prăng thâo, Mi ƀuh Prăng thâo anŭn tơgơ̆n kơnơ̆ng djai đôč yơh. Ƀu hmâo tơlơi găl ôh. Yua kơ hmâo tơlơi găl lĕ. Yuan, hơnai ih thâo mơ̆ kơ Yuan ñu ƀu huĭ ôh, ih nao nhân quyền tôn giáo anŭn. Ih nao kual hơjăn, ƀu kiăng mŭt hăng ñu tah, nao hơjăn yơh. Ană ƀôn sang Dega ta, anŭn tơlơi găl, ană ƀôn sang. Abih bang bruă ră anai. Ƀu djơ̆ mơi hiăp mưč pô dih, ƀôdah mưč pô anai ôh, mơi mă pơtă mơi dŏ pơđung hơnai lĕ kiăng ană ƀôn sang ta mơdưh kơ lĕ. Pran jua ană Dega ta tơpĕt sui mă mơ̆ng thŭn 2001. Tơpĕt gui laih. Truh ơi Wiam Thom kơ djai hĭ, ih ƀuh yơh. Ta dŏ pĕt tơ mơ̆ ră anai dơ̆ng. Yua kơ ta ƀu thâo mơdưh lĕ. Ơi Adai pia leh, đa pơ Thái, đa Campuchia, đa pơ Mi, đa pơ djăp tiểu bang djăp čar mơkŏn pia leh. Yua kơ ta ƀu mă bruă ôh. Kơ nao pĕt yơh mă bruă čem mơtian, mă bruă čem mơtian pĕt yơh. Yua kơ ta ƀu ƀuh ôh lăn hiư̆m pă. Thŭn anai, kâo kiăng tơ Yuan. Yuan ƀu djru ôh. Thŭn dơi ta dŏ kiăng tơ Yuan dơ̆ng mơ̆n. Pơ ta ƀuh lĕ ta kiăng tơ Yuan, Yuan ƀu djru ta, Yuan ƀu brơi ta dŏ pơ anăp, yua kơ ta dŏ kiăng tơ Yuan ƀơh. Anŭn tơlơi anai ta khŏm nao wơ̆t ta pô. Pơdah ta pô, ƀô̆ ta pô, rup ta pô, anăn ta pô, ơi khua ta pô yơh. Anai dah mơ̆ gơ̆ lui ruai, anŭn hiư̆m pă ƀuh ta hmâo tơlơi thâo ôh lah. Ƀing Yuan ñu hmâo prăk lu. Pơ Yuan anai kơnang kơ Mi mơ̆n. Pơ ta anai kơnang kơ Mi mơ̆n. Yua kơ tơlơi Yuan anai mă prăk Mi, prăk Mi mơ̆n. Pơ Yuan ta yua kơ ta ƀu hmâo mă prăk Mi, mă prăk Mi lĕ. Anŭn yơh tơlơi ƀôn sang ah. Anŭn ƀơi tơlơi tlum klum anai hăng tơlơi mơi ƀu djơ̆ kah pô dih, kah pô anai ôh. Brơi thâo pơñen glaĭ. Tơm djơ̆ ih hmư̆, tơm ƀu djơ̆ anai brơi ih lăng glaĭ tơlơi mơi pơhiăp anai, hăng tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng hmâo mơnit mông mơdah dơ̆ng. Bơni ră ƀăn ih bye bye.